Egunon denoi. Txantreako arkeologio abesbatza gara. Urteak darmazkigu herri zerri abestu, gure zaletasunaren kaldua eta euskal kultura zabaltzeko. Guretzat privilegio bat da, antzinako arte romaniko hauen artean, eta batez ere zuen akorean abestea. Guk alinea gozatzea espero du. Qué contentas estamos de poder cantar en la rumba. Qué lugar tan especial y qué momento de encuentro tan bonito. Los que me conocéis sabéis que soy de Carcastillo y que llevo más de media vida en la Chantrea. Vivir fuera del pueblo a veces genera la sensación de vivir vidas paralelas, en diferentes espacios y con personas importantes pero que no se juntan. Hoy tengo la suerte y la alegría de sentir juntos a mi gente de Carcastillo y a mi gente de Coro. Y además en la Oliva, el lugar que desde siempre vuelvo una y otra vez. Para mí es un lugar de emoción y silencio. Aquí, como en ningún otro espacio, conecto conmigo y con mi historia. La verdad es que la Oliva es un lugar especial para sentir el silencio, la sencillez y la trascendencia de la vida. Normalmente vengo sola. Hoy no, hoy vengo de la mano del coro Arturo Campión de la Chantrea. Como os ha contado Kiki, el coro se formó en el año 2004 con padres y madres del colegio Arturo Campión, donde estudiaban nuestros hijos e hijas. Somos un coro básicamente único. Cantamos porque disfrutamos con ello. Jesús.
I didn't come to fool you.
Caminante, no hay camino. Se hace camino al andar. Al andar se hace camino. Y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminando, no hay camino sino estelas en blanco. Poder
simplemente daros las gracias por este concierto tan bonito que nos habéis dado. Como dice el dicho popular, la terraza le viene un galgo, entonces se notan las raíces del chante. Un concierto muy bonito y también pues agradeceros porque nos vais a ayudar a orar durante la Eucaristía con vuestros cantos. Pero personalmente os quiero dar las gracias porque hace igual 40 años o algo así que no he escuchado el primer canto que habéis cantado. Mi padre todos los días nos despertaba a los hermanos cantando Yiki Yiki. Es que